Echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo punabono mbabwate chirangi cyo mwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi kabunuraganye wachoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaye nyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase nyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuji g'umusongo iyo erangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo erangane bengi ya Credit Bank asamage bakere simigwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Were byo mwancho murigarali chinsa aninyachia wana maragaba litugaliga ya Jumamosi shitariki 15 mwachi mutinyi ogatano na gatatu mwaka wa 2025 egene kionga chinsa enye asenchira yobo ikirano cheni ngoro kwaro ni toto nyangiri ikionga chinsa enye mwancho murigarali ngato cha Kurase County ya Nyamira stokumenya unali tukolie goro nigabaroke gwetania elibwe yemo nechimisana banyatoka bakomerana ase omuyega bugosemi so musangere bugosemigwa musangana unya tukokoragwa amo no mwana siasa Kurase County Nyamira asirita Walter Chanwo uyu nyatoka gakurwa libaga lya bene gosemia abasa yabo anamo no bali bago South University nigobiga aragatie omugokobo kubwatakana amone nambenene eyo iyabarokigwa bali bagenda kwaganda chi University gochikorwa ase semiyo namono ay umuyego yonya kwakolekana ase eward yabokera imeye county yo ya Nyamira muri kitofati kadi December namange aborokiwa abo bagukia gosoa ase chikorechi ao naboigo chi university abo bare goitania erugeyemo kurase bunge ya North Mugirango nigo basemiwe henchira engia barahikiranie obugima bwabo koba obuya wetrase amasomo na kigima wetanga kurase biria birairere hamagibabo gusareka puna amarito amapema kubagendrete na masomo naboigo chisa guchimbe ejo chikoirera omworokiwa gosoa gutumeka amariogo yobotindia obwate chitabia mbalimbali chitarudi cheo so kabe ayabieka na indo ayabieka umanyanga na ayabieko libuya among those people na ayabieko libuya na ayabieko le normal with sound mind kwa niaba ya kanisa
nogosaba gwaito ng'a mogende buna abakristo bora yase university bora yase college menya obugima bw'omukristo. Omoroberio oyo bokubakwanira aboroki w'abaiga nigore oyo gatano oyo ogwikiraniwa ararimo kera omwaka na nigo omubaro bw'aboroki wa abwo bagosoa ase university aboigo chikorechi obeire gokomentekana kera omwaka bona akwerera Patrick Matoke oyore oyo mobo asabwo bachagitie omoroberio oyo bwokubakwanira aboroki wa emyaka 5 ye program ekorokuna transitional student mentorship program. Our aim was to ensure abana bali bakurwa level ya class 8 bakuru form 4 baenda higher institutions babere mentored na gotebi bongi kire kenne bagochikokora ali ase university ali ase college ali ase institution. The 5th year, we have registered 1,521 students joining universities in North Mugirango constituency. Omuske wortachanwa oyo orokirie eganga yaye yogocha kurwanirira obugabana bwa Nyamira nigo agokeire ogokoria buya asamatemu amanene y'omwaka oeta na kubarira eirabuna achikobasira chingaki bagocha kogenda ase chiskuru echo barangirigwe. Kila mmoja ile university utaenda, ninataka kuwaomba kuanzia tarehe 27 ya mwezi huu nitawawekea kila mtu shilingi 3,000 nyote. Jambo la mwisho kabisa, ninataka kuwaomba mkiwa pale nyumbani mchukue vitambulisho nyote. Alafu wale ambao wanaandikisha kura IEBC kufungua kujiandikisha kama wapiga nini? Alafu tutachagua nani? Kama nini? Omoyega oyoiga nigo korekanete ritiko ria igoro ase kanisa ye parish ya Matongo ELCK igotoka ase wodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirango abwase egati aborokiwa abo banyorete ribaga yogokwana babwate ayaiga. Naitwa Ebeneza Ross. I'll be joining University of Eldoret. Kama sahi waheshimiwa wetu wametuleta hapa because wanataka kutusaidia in one or two ways, si ndio? So in future let us do the same. Tukienda huko shule, let us work hard and let us make our parents at home proud of us. Hingo ripota regetembe kuraiga Matongo igotoke wodi ya Bukeira North Mugirango county ya Nyamira Njefatigad Isemba na ritukeli molioka magiga yigatia barai na boigo aba obwatani kurwa soro wangura guci gotarira momenyo bumurai bwense umuske William Ruto ase umuchio Nairobi State House nigo igatia basaya banyaka bagwesoke tukulia na kumochia igetambukirekyo zibanyaka bagotamuna igetambukirekyo nkia bwenerete na nigo kire okogoseraria gose nigo kire ogochechelia ama ogochechelia na kurori bagaguchia ase umurai bwense kogendera kukwana aria agoika akwano chingaki chiage siasa mulikito Daniel Ntiri na mange. Tunaombea serikali yote ase taro yumubaro w'abantu gwetania chiribusano kurwa sorogongo rogusie gocha se nyumba y'oburayi ya State House ime y'umucyo Nairobi ritukuri igoro umuyiga oraitwe n'umurayi wense no ikeranitwe na barayi ao kurwa gusie na muno baria bakobwatesie serikali engane iyo nigo yagaindire kungusa ebirengerero ao na muno kurwa sabumenyi kurwa sorogongo rogusie inse yechinsa emerongebere nenye magega yokoera kwegikalekyo. Tuko na pesa ya kusaidia vijana 1,100. Aba ngwiga negati yabasaye kurwagusi bakuragwa na Darius Mosoti abwasige karokyabo nabalikya mangana bagikiria etareyo bateba buna nigo yarengete gutuba omugusi ya maiso aibe ekerenga kiaye kemagendero ntoma etenchara nero bali bachiete ese chinyumba chire nyumba eri enda buserugurari
mo kumia bagusiba minto. Don't lose hope, especially abarai baitu bachorire bachakire kugabekana ochaka gotoira kombo intumuna abasai bakisi. We want to stand firm that we are more united, or to be united more than before. Korengana na barabwo boigo abarai bariganetie gikarikyo nigo babegete amagania bubusyo baraboka banyene n'echinda cyabo n'ikira cyarietwe no moskeruto gocha sorogongo rwagusi ekyo cyo na cyabere gakurira omugusi kurwa chinga kiaso etabisi gwikabono twasoire omwako kanene gyapimete n'egepindi yakabera soborai atarabakorera kende gekorekana asegepindi egetangani ekere mwaro setie manifesto omwatebetenga moche kotoroseri chi market chinse moche kobeke airport mogateba suneka airstrip nga yabeire mbe nka imwarwerete moko ngaina abantu baitonga bono mwairanirie airport airstrip nga moche mokoreki moche morosi chipara dual carriage ekero korigerie pare yeito ebitongo mbiri ebinge omwako tigarite gosino yomo tochiko enda chikura igonki ngogo totebe abarai baito korugusi tiga okora abana ba minto una amachara ekiagera ekere muko baira State House mwababeka amo mwego handouts maate abasani baito mwarorira magendera agendo mwarorire chi amphitheater mwarorire devolution conference tutegete politics yego korwere genuine unabona kanga bali bachiete kanga bachite batotebi bairwa mabagagete vijana bayi guchigas kanga vijana byetu chigas kabone yotoroche bare bachire na marube abande bari krobo sigande binto binde bona mangana ayande tutegete kwego ndubone ga abazungu bagote. You cannot stop an idea whose time has come. Our unity that we want to vote for inege ntogego tobeka amo bunomonto na intutonyale. We are voting for good leadership. We are not voting for a tribe. We are voting for someone that will steer us in the right direction. Aseri ugelimo niko bakwanira ekirenga kyabo kyogosuguma umoske Dr. Fred Matiang'i oso asinyimbe yeyo yoborai ya State House chinga kyobochori borai ke babolia abasaye kubekomokia asokwerikia abamoko nyakogenda ngabono Ruto barangeri gochiagali intugusia ntori bantu ba musori bwechingende mugusionde gosemura yonde otari gochigotenena no musike Fred Okengo Matiang'i tigatumukurererimo ui ayegwachire nkoropoterega taseni kyagatembe kurega se county ya Kisii leterane nguruko Daniel untiri na mwanjo murigali omo senata bwe county ya Nyamira omusike herikyo kongo mugeni nigo ayane kirebuna nigago chikosegeta na gusuguma omuswada ime bunge kwane kemna chibasi chobogotungo mento chire koro chire buberwe gachire busano eligina ko bachikonyora aba chikokonya abantu abanke obwate okonyora wense boigo nigamochia egetambogero kemurobulyo sha byokugania buna omuntu wakana omwako mugima umanyago chako tumeka ekeganchekyo imaitengana ro chabantu mwatari to State House ndio nabaro cho yor mwalengo moizonde na embaraika endagera rombo ya muragere buya lakini moinyolenga na induko rusia tugato mwana to yona inabo kumokoragera moinyole tenga karo moyale ko iria baiko bali sikobako liyo bo president ngo bale ko State House lakini una bako roba tanga ntumo tugato mutunkiba kibaki na babeke no metes que me van lakini bayo tenga kiba muy tenga kero matia nyaro is muy yo maite bukwe mwakara nyasaye mbia manesa baseni dirumatia ngo arobisi na to nyaro to mochi justice urwe tararia to kanyaro musolista general urwete wodi ele araria chiskuri cheto kanyaro chia kule yake minjalilia ale ko punye skuru ebeki lakini dirumatia ngibona nyaro senti keminjalelo tari baronge skuru ele akabri ko tari baronge sironga tari baronge ebinde ibyo sikito nyoranga umuntu tubwati sikio kararengo bisino mondoro ko Fred Okengo na hituko toka enda mutua paka toka enda ko mosebe umongena naro ngoli yange toka na kwani ke bunge kiba sikyaba botichikiniwe kigende elutano wana ile mwa bali ya wajumbe kwanza bwata na mto ande State House toka ile to bebe mo kwanja ngeke muswado lina bele bunge kiba sichikinde la kitiri wibere mwale diresha mota batwa karo mwako mu
bibere njya chinke gosaba igomonya go sabera ande mo ngolia mangana yasha sha na ko na kota ba kurupunge na irane abana njba kanekero muti mwata bo mwaka no mwako mo mama nya mwako mo mama nya na kiki to ta na tiga to irane ene chai ko ya rengo iche ya rengo mondo ko nyar miata no chiao waka no muti ko bo mwako mo gima to ko nya. Na abamenyi b'ebunge ya Machoge Chache niko banakiriwe na niko barachukana kaligwa hamagandra nono koroswa wechipara naboigo okubeko chitima ase chinsemecho aniga kwanu ase omoyego yamo usakwante sumoyego yamo ime yebunge yo nakutuma bulikito kile patikobi. Abamenyi b'ensemo y'ebunge ya Machoge Chache nigo baenekeriwe okobao kw'omuliro gose estima magega yo gutuka gwe transformer ekyo chiara ligiwe kurwase obisi yo muchumbe bw'ensemi yo Alpha Miruka Senga Kibono twasoma konyanchiyo mbono chachete ngagete chonsi chachete yage tonton jacha nyama odesento chachete nyama sere chachete kutaina autotagete Riaka bere chipara mojo muchumbe munana anangile buya ensemo nayo abisi yo mujumbe yo nigo yaraire gochia koroisigwa gwechipara burunge ensemo ya Machoge Chache egento kende epara nere yenge lyongore kogenda nyamioboka turki yarenga ye county government epare lyo muchumbe nanye beka kera igo bone kiro mwaka wikera osigu igo yabede pare na italia mangana maya so gente de kwa na siasa nyinge kya kulia ira yo gochi barera burunge asekere pare rasunyana kwe koroswa asomuru buli bwo kwena na kibesa bwa kiro mwaka achiko naro ya serikali e para kere ye county government tige county government ya kolegas dimoro chisa magoza berata wote nini chipozi ngakie gwika mo korora ensemo y'abasaye nigo basabiriwe werikia ase Technical Institute go TVET na chinsemo chiria chikurwa maigerio eliyo go chikunyara kubage kubakini abo gesemi oimukeli ensemo y'obunge igoro recruitment ya TVET negendrete munde TVET yeto ya Nyamira yarukoba ekerubogie tai ekabe National Polytechnic igonye godato mwana ogacho inyororo andole recruitment negenderete acha choini onye to konyara Nyamira kenga nero nyaburumbasi nero nechinde chiro talimye kero mwana tachieche university igale useless yase kenyoro mwana ino yo maana tigage atachigasi chiama goko abayiboli boigo nigo basabirwe kwechikaransia abana babo batarabasokia gochia gwaswati university ya sebakagero chigaswa bwangoiga yiko bakisemi no bosemia boroboronge bataraswa ase ebirenge ebiye kisemi abana babos bago chakwende university kwale ko basaba buna abayiboli abana mutarabasoki mubaikaransi mubakwanere narorire mechange menge sana buna nje ngabwata amaruba yichiri mufuko lyote emine tinga abayiboli baito mbaka atiki babwati bese akata osoki abana bamanyase baru tubakwanire buna abayiboli bakogenda oro bagenda gosoma naro abeire gakwenekirwa kurierwa chira na ayande ale ase umurobirio obwokoganya kuri baterekatembe TV kurwa sensa mu yobunge mu Machoge Chache county ya Kisii Maritane nche Gilbert Kobi na egati ya barimi no gusaba bwatani be society ya Kenyoro gotoka ibunge ya Bonchari eyo ekonema kusekoira ekawa sinza mejo niwanya kabagwa sokia na goiranira omwasiri wa mangane yebyombe omusikukiri wa mbesa opara nyangambya mono esengencho yokwemuke bitambugero byokwaneke bona obolimbwe kagwa ngoretabura matunda hasaba na inchi boigo niko babolia ebitambugero biganda kwemukirwa na boigo abana inchi banyaka bakoligererwa ase enchira yoboime likwana kia buna omodemi bwekagwa ngonyora ligasa libwandete ilanya kabaligo kinia obo gimahwaye abwa bwatani abo niko barawa mono mukansura omokoro omandikanete buna Charles Rwanga Ongwae Jengoro kwa Charles Rwanga Ongwae yonde chairman ya Kenyoro Farmers Cooperative Society nigo nkweli bageri ingira nalimbi ya mono gochase mu minister cooperatives Mr. Paranya so gocha kwa na ngumali limbi ya mono so gotegerera request twa moetenga ki tugwa to bokom bwekawa asegusi nene mono Kenyoro no gora ibole Kenyoro to wakambia ese amabori to amaboriti
oletaraikirana emechando tobwate Kenyoro yoborayi obobe ekigekogera abanto baito batasimegetie kago mono mono abaremi baito baboririe nkigekogera abantu bakobera obisi amatuko gwetaninga kieria baire ayo mo ministry takanite ngatwenereti abantu gwetani duration iri baire miaka 2 miaka 3 bagwenerete koruo nanene mono agakwanerigoro ya burden abaremi baire omosiga abaremi baire which loan igatebete na Nomonju murigirja setaro yomo ya ababwatani naboigo abarai bagusi gochia ase omagacho yobomenyo bomurai bwense State House Nairobi nigo omurai bwense musikuri Samuel Ruto nyatokabaga kurwachira ao ase egatie chira chiri no korose gwechipara sanyatokabaga kwanira korose gwepara ekorokuru muchi obosongo gochia gwikapomet anamuno chinsemo chekishauri chiabere chikoyana kia emibasokano yechipara yanjirire amagima amange abantu gosira boigo musikuri Ruto nigakwanirite igoro yokorotsigwa we daraja yepara gose flyover ase ensemo ya daraja mbili. Kuna barabara pia ambaye huyu Zahir amenizumbua sana huyu Nyabisabo kwenda Nyakwama mpaka Amariba. Hiyo barabara kilomita 26 tumemaliza kandarasi. Unajua contractor alikuweko pale mbeleli akatoroka. So tumeri-advertise. We now have a new contractor and we have money to do that road and complete it. Hiyo barabara. Tuko vile vile na barabara ambayo pia ilikuwa imekwama ya Nyabigena, Matangamano, Nyakorere mpaka Nyamarambe. Si mnajua pale Nyamarambe ni taoni yangu hapo. Pale. mimi niko na historia na watu wa Nyamarambe. Ile kitu ambaye mimi nataka niwaeleze. Na bado nitawaambia kuhusu, mimi najua ile barabara inawasumbua sana. Ni ile barabara inatoka pale Bomet kwenda mpaka Kisii Town. Hiyo barabara iko na matatizo. Na viongozi hawa wenu tumeongea na wao. Na nimewaeleza ya kwamba hiyo barabara tutaipanua hiyo barabara. Kwa sababu barabara hiyo inapiga kona mingi na ni nyembamba. Si ndio? Ndio magari inagongana, watu wanapoteza maisha. So mtaona katika supplementary budget ambayo tutafanya hapo mwezi wa 9-10, kwanza tutaweka milioni 500 ya kwanza ndio nianze kujenga hiyo barabara tuweze kupanua ndio iwache kuwa mtego. Na vile vile pia pale daraja mbili pale chini. Pale pia iko msongamano mkubwa pale. Si ndio? Barabara ni nzuri kutoka everywhere lakini ikifika hapo inakuwa shida. So nimeambia wizara wapange waone vile tunaweza kuweka pia hapo bypass na tuweke overpass iende juu. Magari ingine iende juu. Manju muligerli na rayu na kolegania sekionga chinsenye ema goroba ya lero kurenga mbuja mwana singe ncho huwa chora kaba ama naintwe na ndoga ndata kwa kiramiro bali jonsi ya Gatembe TV konga kia musi jeni konkuru kwa runyo toto nyengiri kuna nsema ya transmission niga kuru kwa maquiris genta kutuwara bali gero ya Gatembe TV kwa semi ya Gatembe TV na boi kutuwara watukobia. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase
showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges au bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwata Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Bricky Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mama Rose,